Yeah, yeah, yeah. Good, let me see it.
Pulik yo. May okay. Pwede ka pin. Yo sa pin. Lalaya ang buktor eh. Kusog sa buong pass break sa? Kusog kay Castro pass break. Yatan na ni. Taas pa siya, no? Abel. Travel. Magta eh. Piyatay. Ha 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 ha
Ah, sikit. Duga ya kat taga. Iko ang ganyan, nausap yun ang quality na na-love ba? Mura gi-download ba niya? Gi-edit o balik, alain na nalang kita naon. Dito sa barangay. Kisa. Yeah! Kailan pusta niya, sir? Ito ko siya yung buldis sit ba? Ay ka nang... Yahoo, ara gangster pa. Yahara. Oh. Isma ko bugo ka. Okay.